1. aprillist algavad Vilde tee 101 kinnistul lammutustööd, et seejärel ehitada sinna uus Rimi supermarket. Endise Solnoki keskuse restorani hoone kaupluse ja avaturu järgi on nime saanud kogu piirkond. Ümberkaudsed elanikud on aastaid oodanud kaasaegse keskuse valmimist. Seoses lammutus- ja ehitustöödega suletakse läbikäik endise kaupluse ja turu vahelt ning jalakäijate liikumisteed muutuvad, mis tähistatakse nooltega. Solnoki trolli ja bussipeatuse asukoht ei muutu. Lapsi autoga lasteaeda toovatele ja järgi tulevatele vanematele rajatakse ajutine parkla, mis on näidatud skeemil. Uue supermarketi teljaks on Rimi Eesti Food AS. Hoone on projekteeritud ja ehituse peatöövõtja on Nordecom Betoon OÜ. Uue Rimi supermarketi avamine on kavandatud 2022. aasta algusesse.